Ya, ho respeitu tomak, boa tarde ba ita-boot sira hotu. Mai ita ida-idak reza tuir konviksaun, i sira ne'ebé katóliku reza Romanu. Hodi Padre, hodi Filho, no hodi Espíritu Santu sira naran. Na'i ami-nia Maromak. Molok istória umanidade ida-ne'e nian hahú, Ita-Boot haruka anju Gabriel hanesan manu-ain ida ne'ebé lori novidade di'ak mai istória ema. Ohin ami libur hamutuk iha ne'e atu hanoin kona-ba jornalista na'in-lima ne'ebé mós hakarak atu hafoun umanidade ema Timor nian. No por desgrasa sira monu iha ema aat sira-nia liman, hetan tortura no mate. Ami mai iha ne'e la'ós atu hanoin de'it mate ida-ne'e, mas atu selebra vida ne'ebé sira husik hela ba nasaun ida-ne'e. Husu Ita-Boot nia grasa, Ita-Boot nia bensaun mai ami, liuliu ba jornalista sira hotu-hotu iha rai ida-ne'e. Atu sira sai inspirasaun ida nafatin ba povu ida-ne'e. Atu sira bele forma opiniaun públika. Atu sira-nia hakerek sira bele luta ba umanidade ida ne'ebé tama iha krize. Atu sira bele defende nafatin direitu ema hotu-hotu ninian, liuliu ema sira ne'ebé ki'ik no kiak. Ohin ami mai iha ne'e atu fó memória. Hanoin nafatin sira na'in-lima nia raan ne'ebé fakar hela ba rai ida-ne'e. Ne'ebé fó mai ami signifikadu ida importante tebetebes ba jornalizmu iha Timor-Leste. Fó mai ami hanoin katak jornalizmu mak fatin ida ne'ebé ami bele eduka ema atu sai ema. Liuhusi notísia sira ne'ebé ami fó sai. Halo ami sira ne'ebé hanaran an nu'udar jornalista iha rai ida-ne'e bele hanaran an ho di'ak, ho responsabilidade, ho dignidade. Atu nune'e opiniaun públika povu ida-ne'e ninian bele forma. Ami bele sai eskola indireta ida ba sira liuhusi ami-nia publikasaun sira. Iha jornál, iha televizaun, rádiu, no online, ohin loron iha jornalizmu online. Halo ami hatene investiga kazu sira hotu-hotu atu bele hetan lia-loos. Basá Ita-Boot mak lia-loos ne'e. Lori ami ba lia-loos ida-ne'e, no tulun ami atu sai ema ne'ebé haklaken lia-loos iha ami-nia knaar jornalista sira. Haraik bensaun mai ami, ami fiar katak sira na'in-lima iha lalehan. Sira-nia raan ne'e sai hanesan sasin ida ne'ebé lori sira ba buka lia-loos nian. Ne'ebé defende nafatin ami iha rai ida-ne'e, se sira iha lalehan ona, halo sira hakmatek iha ne'ebá no tulun ami atu iha Timor ida-ne'e bele iha jornalista sira ne'ebé brani fó sira-ninia moris, fó sira, sakrifika sira-nia an, no fó sira-ninia matenek atu harii rai ida-ne'e liuhusi hakerek, liuhusi notísia ne'ebé fó sai. Hodi ami Na'i Jesus Kristu, Ita Oan, be Maromak ho Ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Hodi Padre. Alika bana, sira lain. Alika bana, sira lain. Steven. Bravo, Steven. Obrigadu. Ha'u-nia kartu nama lae. Jornalizmu. Oh, saida? Sin, ba Amérika. Ba Dame, rua. Jornalizmu, edukasaun ba Dame. Atu be ne'e. Eskola, ba Amérika. Ya, ya. Ami sunu maka anti uma maka uza bak di mora. Deskulpa? Pelikan Paradise ho Miramar. Miramar. Sira mak monta. Lae, sira mak ajuda. Ah, sira mak. Dari administrasi. Kampus Jalan. Ne'e halimar la hatene, entaun uluk ki'ikoan langsung halimar. Uluk ki'ikoan langsung halimar. Halimar halo sá, osan ne'e buka halo natar atau halimar. Kita ada juga, saya juga mana. Obrigadu, obrigadu. Gravasaun, gravasaun orijinál. No ekipa Supervizaun Administrasaun Timor halo preparasaun. Nune'e ita bele hahú ona serimónia selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa ho ajenda sira ne'ebé mak tuirmai. Ajenda ba dala uluk sei